Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va s'attaquer à un art fascinant et souvent mal compris, la taxidermie. Et pour ça, on va plonger dans le guide d'un véritable maître, Rosario Andronaco, pour découvrir comment la science et l'art s'unissent pour préserver la beauté de la nature. Et c'est Andronaco lui-même qui nous met tout de suite dans l'ambiance, avec cette citation. Pour lui, ce n'est pas juste une technique de conservation, non, c'est un acte presque magique, une façon d'arrêter le temps. Alors, pour commencer, on va explorer la philosophie qui se cache derrière tout ça. Qu'est-ce qui motive vraiment un travail comme celui-ci? Et c'est là qu'on comprend que pour Andronaco, la taxidermie, c'est bien plus qu'une simple technique. C'est un véritable hommage à la vie. L'idée, ce n'est pas juste de préserver un corps, non, c'est de recréer l'étincelle de vie, l'attitude, l'âme même de l'animal. Et ça, bien sûr, ça demande un respect immense et une connaissance très très pointue de la nature. Allez, on passe du philosophique au pratique. Et on va voir que le laboratoire du taxidermiste, c'est un endroit vraiment fascinant, un vrai carrefour de disciplines. Regardez un peu cette liste. La diversité des compétences requises est juste remarquable. On parle d'un artiste qui doit être à la fois chirurgien, sculpteur, chimiste, peintre et même menuisier. Franchement, c'est une fusion de talents assez dingue. On est loin, très loin, de l'image un peu poussiéreuse qu'on peut parfois en avoir.